Boa tardi, boa tardi, boa tardi, kabuverdianus, mo nu sta tudu dretu? Spera ma tudu algen sta dretu, ma sta ten un bon sigunda, bon inisiu di simana, ok? N kre aproveita tanbe pa N dexa tudu familias y amigus sabe ma N txiga dretu, N regresa onti di Kabu Verdi, undi N pasa un simana na Sal, na Santa Maria Sal, ker dizer, na Sal, pamodi N anda pa tudu zona. E parabéns pa Câmara Municipal di Sal também ki sta faze excelente trabadju na Cabo Verde. Sal sta um ilha mesmo bonito, bonito, bonito. Nhos sta tudo di parabéns. Nhos continua ta trabadja di kel forma la. É kela mesmo ki nu meste. E também passa mas um semana na praia e Foi bom. Obrigado a tudo alguém ki nu encontra, ki nu passa momentinho djunto, ki nu troca ideias, ki nu fala e kuzas ta midjora. Kel ki sta eradu nhos pode ten serteza ma ta midjora. Soluson sempre ten, principalmente si nu trabadja djunto. E pessoal, e pa N bai logo e oh, um grande obrigado. Tudo alguém, um grande obrigado mesmo, de fundo nha coração. E mas pa N bai direto ao assunto, gentes, e N ten stadu em contacto ku a Senhor Ministro di Finanças e Vice-Primeiro Ministro di Cabo Verde e Olavo Correia, nu ten stadu ta fala, por acaso es sa ta mostra txeu e asi colaborativo na na nos diálogo, undi N dexa-l sabe ma sta ma sta na kel momento li na Estados Unidos, ma sta un situason e ki é di konviniênsia di governo di Cabo Verde es resolve. I sima nu ten stadu ta odja pa tudu Kabu Verdi, pa tudu diáspora, li na Stadus Unidus dja konsigidu prudutus mesmu ki pasa spetativa. Dja konsigidu koltxon, dja konsigidu movílias, dja konsigidu prudutus alimentaris, dja konsigidu prudutus di tudu tipu, má mesmu di tudu tipu, ki ta da pa, N ka ta fla ma ta rizolve prubléma di Son Visenti na totalidadi, mas ta faze un diferénsa inormi. Na kes famílias ki perde jilera, ki perde fogon, ki perde koltxon, ki perde tudu. Ta da pa rizolve. Inda ku otus asosiasons tanbe pa otus paízis di diáspora, sima na Fransa, Luxemburgu, Holanda, Portugal, etc. Etc. Ki ten stadu ta trabadja. Ax ki so ku kel apoiu di di diáspora li, i mesmu dentu Kabu Verdi, asuntu di Son Visenti, San Niklau, Santu Anton pode ser rizolvidu. i na un persentajen grandi ki guvernu ka ten ki ta faze txeu. I e di kunhesimentu di kabuverdianu ma ma guvernu faze un emprestimu di 10 milhons di euros na Banku Mundial. Nton, purtantu, komu kes kargas ki sta li na Stadus Unidus, ki é más kustozu di ki kes otus paízis ki fika más pértu, sima di Purtugal é más baratu pa bai kontentor i bidon i tal i tal, ô Olanda, i e ta kusta txeu. Gentis, nes mumentu li Atlantic Shipping sa ta pidi 8 mil dóla pa un kontentor. Anos dja nu intendi ma Atlantic Shipping é un enpreza privadu ku munti anus di funsionamentu i ku txeu susesu, pamodi dja pasa di 30 anu. Mi nha pai foi un di kes asionista i orijinal di Atlantic Shipping. Ya, N ta lenbra, até N tinha kes dukumentus na nha mô. I nha pai foi un di kes. Di serteza ki Francisco, Vitor, Brito, tudu sabe kel-la. É ka mintira, pô, mi N odja dukumentu ku nha odju. N sabe kantu ki nha pai entraba ku el. I, nton, purtantu, i Atlantic Shipping é un enpreza ku txeu susésu. Prontu, si es atxa ma kel ki dja es faze i ma ti kel-la ki es pode faze, sta dretu, parabéns, pelu ménu é un jéstu ki nhos faze. I até Olavo manda-m númeru di Brito, númeru di Francisco N toma através di Jessica Monteiro, ki é un ativista di São Vicente, i tanbê N toma númeru di Vitor. Mas dja N faze-s más di dos txamada kada un des, sen susésu. N ka sabe, N ka sabe si es sta okupadu ô si es ka kre panha txamada, kel-la N ka pode fla. Mas dja N faze diferentis txamada ku es. Ao mandadu di Olavo, ki e fla-m, Yuka, no, dja N trata ku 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 Atlantic Shipping, faze xamada pa pa kes númeru li. Sinhor Ministru, mi N ka sa konsigi entra en kontaktu ku es. Dja N tenta, N ka sa ta konsigi. N ka sabe kuzê ki sinhor Ministru nagôsia ku pesoal di Atlantic Shipping en termus di manda tudu kes kargas ki sta li, ô maioria di kes kargas ki sta li na Stadus Unidus pa Kabu Verdi, pamodi, gentis, si dja pididu tudu kes kuzas ki dja pididu li, ki mi Yuka N sa ta odja. Ki mi Yuka N sa ta odja. Ka txiga Kabu Verdi gentis. Kel-li sima ki ka ki nhos ka lova. Kel-li sima ki ki guvernu ka lova. jestu di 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 komunidadi. Pa komunidadi ka sta li pa konpiti ku guvernu no, komunidadi sta li pa sa ntende ta mostra ta solidariza ku kauza na Kabu na Kabu Verdi pamodi no kabuverdianus anos é un povu ki ta solidariza ku kunpanheru, anos é kel povu ki anos é un povu unidu o ki nu kre. Sa ntende? Nton purtantu i mi ku Olavo nu tivi ta fala. Nton purtantu Olavo sujeri kel-li, kel-li foi sujiston di Olavo. Olavo fla, e pergunta Yuka, kes kargas e kes kuzas ki sa ta bai é di kenha? El fla, no, é di organizason ki sta li na Stadus Unidus ki sa ta apoia vítimas na Kabu Verdi ki é pa ba djuda ku ku situason. Ok, sin. Fla, o ki o ki o ki kontentor txiga la, nhos pode fiskaliza i nhos odja si sta algun kuza la ki ki algen kre faze na go. Senpri ta parse un o dos algen ki ta ben kre tra proveitu di di situason, kela dja nu sabe, mas prontu, i mi nan ka sta pensa na kela. I o ki kes produtus txiga Kabu Verdi, e ten ki txiga na Sirvisu Nasional di Proteson Sivil. I Kamara Munisipal di Son Visenti ten ki faze parti. Ten ki faze parti a partir di i Gabineti di Krizi di Kamara Munisipal. Kel-li foi sujiston di sior di sior Ministru Olavo Correia. Nton, purtantu, N tive ta fala ku, N txoma alguns riprizentantis di kes fundason, N tive ta ta aborda-s na asuntu, é kuzê ki ki sa ta pididu, kel-li, kel-la. Má sô ki di kel otu ladu, i N tive risposta ben klaru, kes fundasons li ki dja arikada kes produtus li, es tanbe di ses ladu, es ka tene konfiansa na guvernu. Es ka tene konfiansa na guvernu i undi es sa ta atxa ma ma txeu kuzas ma ka ta txiga na família pamodi dja nu ten un pasadu, klaru, nu ten un pasadu, enbóra é ka ku Olavo, é ka ku é ka ku mpd i ki éra i na ténpu di kel erupson vulkánika na na txan, na Fogu, undi Xilera fika ta parse la Santu Anton, li Praia, la otu zona, munti kuzas, produtus foi desviadu ka txiga na família. Nton, purtantu, pesoas tene organizasons na Kabu Verdi ku txeu kredibilidadi ki sta priparadu na terenu ki é pa trabadja, ki é pa ki é pa djuda famílias, ki é pa djuda famílias, ki é no kazu di Brasinha e otus mais ki sta la na Kabu Verdi ki ten bon istorial i na es tipus di atividadi ki dja konxedu, ki ten kredibilidadi, ki é sabedu ma ta faze ses trabadju. Nton, purtantu, gentis, i li sin sin sta tipu si un diskonfiansa, i un sta ta odja un diskonfiansa i Atlantic Shipping inda N ka N ka N ka konsigi kontakta-s, ma es ka sa ta es ka sa panha-m tilifoni. Acho ki es leva nha kritika di forma negativu, nha kritika foi tudu na un forma konstrutivu. Até nha konbersa ku Olavo é pa paga, pa odja kuzê ki governu di Kabu Verdi pode faze pa paga pa kes kontentor sai di li. Agora, si e fala ku es pa paga un persentajen, si e fala ku es pa kes pa kes kontentor ou kes karga ki sta li bai gratis, kela N ka sabe, pamodi inda N ka konsigi fala ku ninhun i kabesonas di Atlantic Shipping. N ka konsigi fala, N ka pode fla nada. Mas ami tanbe, nes kazu li, si mi era kes organizasons li, mo sima N fala ku Carmen Vieira Monteiro, si ki é mudjer di, ki é donu di, ki é proprietária di Ten Rocks, mudjer di Kalu Monteiro, ki mi un pesoa pa mi exsepsional, N ten grandi respetu pa el, é un ser umanu ku txeu kualidadis, ku txeu intelijénsia, ki sta sénpri dispunível pa apoia, sénpri apoia, sen kistiona nada. Jessica Monteiro tanbe ki ten se fundason ki senpri tanbe apoia, ki é un pesoa tanbe exsepsional. Ate sta uns minutus atras e sta la na Atlantic Shipping ta fala ku Brito. Na kel mumentu ki mi sta li ku nhos na live, el sta la e ta fala ku es pa odja kuze ki é soluson pamodi e ta fika mesmu feiu pa governu di Kabu Verdi, ta fika mesmu feiu pa dja konsigidu tudu kes ajudas li pa fika li na Stadus Unidus ta straga ô mesmu trankadu pa ka txiga Kabu Verdi. I i N sabe ku ami N sa tenta faze nha másimu li pa N odja pa N pa N mudera kel situason li pa odja undi ki nu ta entra un akordu pa sa ntende ki é pa kes kuzas bai. Mas i mo ki N ta mo ki N ta fla asosiasons na Stadus Unidus Ami N atxa ma gosi li, ma na kel mumentu li, i N sta ser sinseru, N sta ser sinseru, pabia mi tanbe N ten nhas diskonfiansa, N ten nhas kritikas, bu sta ntende? I nu abri mo, nu abri mo, nu kunfia na guvernu, si es guvernu sa ta paga pa kes produtus li bai pa es, es ba faze intrega o doa atraves di gabineti di krizi. di Câmara Municipal ou através di di ses e organizason ki es ten la dentu, nu intrega tudu kuza. Pa se pa fika li pa straga, é midjor nu abri mô, nu intrega-s tudu kuza. Agora nu pode kria un otu meiu di sta tanbe ligadu a Câmara na faze kes intrega, na monitora i odja realmenti kuzas ki ki doadu pa undi ki sa ta bai. Ma gosi li si nu ben pega na kel kuzinha li i nada ka ta ba pa frenti. Pamodi? Dja dadu txeu dinheru, tudu algen dja da kel ki el ten pa e da, i ka sa ta ben ser baratu disloka kes kargas di di Stadus Unidus pa Kabu Verdi. Pamodi Atlantic Shipping sa ta aguenta se puzison, dja es mostra ben klaru ma kontentor é 8 mil dóla i ma bidon é 70 dóla. E ma onti, pur izénplu, N odja Pipa Samarset na se kaza ku ku Nito la, ku munti maltas, ki es tinha kuazi 100 bidon la. Sa ntende ki é pa bai. Sen fala na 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 pikus tanbe ki ki ozi ku maltas la dja djunta munti karga, sa munti kuzas trankadu na Atlantic Shipping. Si ka ten un intervenson di di guvernu ki é pa apoia, ki é pa kes kuzas li bai, epa e tudu ta fika li. Kel ki ten ki ta straga ta straga, ka ta konsigi txiga pamodi sta mesmu difisil, dinheru ka sta. Ki é pa manda kes karga. Sa ta speradu pesoas pa doa, ma algen dja ka da kel ki ten pa da. Gosi é ora di guvernu faze se parti, sen duvida. N ta agradese Sinhor Ministru pamodi dja mostra se kolaborason, se vontadi di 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 apoia, enbora N ka sabe kuzê ki apoia, pamodi inda mas un bes dja N faze mas di dos xamada pa kada un di kes individu li, Brito, Vitor, Francisco di Pina ki foi nha profesor, es ki é kabesonas di di Atlantic Shipping i inda N ka ten un ritornu di ses di ses xamada. Nton, purtantu, é keli ki é situason e si ki nu sta, N ta spera ki ta ki ta rizolve. Agora, spera ki kela ta rizolve, pamodi senau kuzas ta fika kansativu, Mesmu falandu ku pesoas ki sta frenti di kes fundasons li, kuzas li sa ta fika kansadu. I Merka é un país kansadu, algen ten se vida, i algen ten familia, ten otus kuzas, i si fika ta marimba, si fika ta marimba, ningen ka ta da un pasu pa kuzas ba pa frenti, as tantas, é klaru kel prubulema li ta ka ta fika. I Francisco Fernandes, obrigadu. E ten pina tanbe, e ten pina. I po, mi ta txoma-l so di prima, el foi nha prufesor. Nton, purtantu, é si ki kuzas i é si ki situason sta. Agora, tanbe, N sa ta odja li di preokupason di alguns fundasons. N sabe ma sta txeu algen di diferenti ladu, sta txeu diferenti fundasons ki ki dja pidi apoiu, ki a faze exselenti trabadju. Nhos sta tudu di parabens, nau a dúvidas. Tudu di parabens, ma tudu, tudu. Mas, mas un bes, gentis, N ta ripiti li, gentis, é ka kenha ki konsigi más txeu ki faze más. É ka kenha ki da más txeu ki faze más. Pamodi, na tudu kuzas ki dja arikadadu, ki dja konsigidu, más inpurtanti inda é kes produtus txiga la na Kabu Verdi i txiga na pesoas ki realmenti tene nisisidadi di kes di kes di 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 tudu kes kuzas li ki N sa ta fala li, tudu kes produtus li ki dja rikadadu. É kela ki é kel otu parti. Nton, asosiasons ten ki uni, fundasons ten ki uni pa fika un só, ki é pa fika un, lideradu pa un, nhos ta kria un gabineti, bu sa ntende? I ta ten Pode ser un di bo, un di meu, un di kel otu. Nhos ta djunta, nhos ta fika go kel un. Ka bo poi pa faze di bo, ami pa ma faze di meu, pa kel otu a faze pa mo. Kel dja nhos ta kria un falta di dizorganizason. I pode ten familia ki pode konsigi kuza 6 bes, kel otu nada ka konsigi. I é klaru ki ten pesoas na aria, na Son Visenti, na San Niklau, na Santu Anton, ki dja ten konhisimentu di pesoas ki tene nisisidadi di kes produtus li. Si ka ten un bon planu di organizason, txeu famílias ta fika pa tras, txeu kuzas ta fika pa tras. Mesmu nhos ta kria, nhos ta kria un lakuna, nhos ta kria un oportunidadi di pesoas, N ka kre, N ka kre txiga la, mas komu senpri ta kontise, N ten ki ta fla, di pesoas disvia i kuza ki dadu. Nhos sa ta I nhos ten ki uni. I nhos uni, nhos ki sta frenti di, di asosiasons, nhos uni la. É sô pesoas ki, ki N ta atxa ma é pesoas sinplis, umildi, na maioria. Nhos kria kel un organizason, nhos fika un, gosi nhos ten ki fika un. Ka ten ki bai 20 organizason Son Visenti pa ba djuda. Bon, kela dja, kela é falta di organizason. Mesmu ka ten nisisidadi. I sta pesoas la na terenu tanbe ki nhos pode kontakta, ki pode apoia, sima N fla, ki konxe ki dja sabe kuzas mo ki ta funsiona. I i non so, munti kuzas ki dja konsigidu, imajina, ka ten dinheru pa bai. Nhos ta ten, pur izénplu, nu kazu, pur izénplu, ki na Rhode Island, pur izénplu, ten ten kel i CACD, si no mi inganu, ki é sentru di komunidadi la di kabuverdianu. Pur izénplu, es é un organizason dja más kredível i ten kel otu tanbê di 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 dotoris ki ta faze viajen pa Kabu Verdi i oji kel avion ta sai pa Kabu Verdi. Ma el ta leba más i más i produtus di asi produtus di saúdi. Ta leba ramedi, ta leba vitamina, ta leba kili, ka ta leba txeu kargas, txeu kuza nau. Pamodi el se mison é kela, el ta leba alguns kuzas extra. El ta sai oji pa Kabu Verdi. Di akordu ku Carmen Veira Monteiro, ki é un di kes kabesa di kel organizason na Rhode Island ki djunta pa djuda Kabu Verdi. Nton, purtantu, ago nu meste pa restu di kuzas txiga Kabu Verdi. Nton, Senhor Primeru Ministru i Ulisses Correia, guvernantis di Kabu Verdi, di mpd, i Senhor Visi Primeru Ministru i Olavo Correia, i é kuazi ki, prontu, ami kel ki N ten pa N faze di nha ladu, Dja N ka faze, N sai ma nho é okupadu, mi tanbe mi é okupadu, é ka pamodi N sa ta kóre, mas i N ka ten ninhun ritornu di xamada di kes númerus ki sinhor envia-m. Sima N fla, dja N txoma más di ki dos bês, sen susésu, ka ten ritornu di xamada. I nhu nagôsia ku es la. Nhu txoma-s diretu, nhu tene asésu a es. I dja N poi nho a par di tudu situason, dja nhu sabe gósi li até sima mi ô más di ki mi, dja nhu tene konhisimentu di di situason di kuzê ki sa ta pasa li. Nton, purtantu, N pode gó asistiu na kes asosiasons ki tene kes karga, bu sta ntende? I sima Jessica Monteiro di mumentu sta na Atlantic Shipping, sima N fla, sima kel otu ki Carmen sta frenti la, es tene munti es tene kontentoris la, acho ki é 6 kontentor la tanbe, ki sta speradu dinheru pa manda. I, i otus tanbe ki tene la bidons, gradis i otus kuzas. Nhos negosia la ki é pa kuzas pode txiga na povu, pamodi povu realmenti sa ta meste. Pô, mi sa ta odja txeu vídius na redi susial, N ka sabe si é kanpanha, N ka sabe kuzê, mas i dja nu odja ma asuntu é sériu, ma povu mesmu tene nisisidadi di kes di kes produtus li txiga na es. Nton, purtantu, mas un bes, dja N aborda nho. I N atxa ma dja nu fala sufisienti i nhu sta par di tudu kuza. Nton, purtantu, nhu faze un jetu la, nhu faze kon ki kes produtus txiga na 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 Kabuverdianus, na kes ilhas afetadu pa pa kel tenporal i na famílias ki realmenti tene nisisidadi pamodi sta txeu keixa. Ok? Bon gentis, nu é kela. Un grandi, un grandi, un grandi abrasu, kontinuason di un filis sigunda i boa simana. Nu sta djuntu. Txau. Boa sorti tudu algen.